安心してお過ごしいただけますよう、飲食時以外はマスクの常時着用をお願いいたします。それではどうぞごゆっくりお過ごしください。ただいまから非常用設備についてご案内いたします。皆様数わずご覧ください。ご不明の点がございましたら乗務員にお尋ねください。また座席ポケットにございます安全の収にもご覧ください。Attention all passengers. We will soon be showing our safety demonstration. Please pay close attention. If you have any questions, please ask the cabin attendant. Also, please refer to our safety instruction leaflet in your seat pocket. Thank you. ただいまから機内の使用用設備についてご案内いたします。Attention all passengers. May we have your attention as we explain the location and use of the safety features of this aircraft. Please refer to our safety instruction leaflet in your seat pocket. Thank you. まず、シートベル
走中はお近くの方もしっかりとお立ちください。
はもうしばらくお待ちください。